Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson HP04. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons parler d'un problème que beaucoup d'utilisateurs rencontrent, un bruit bizarre provenant de leur Dyson HP04. Ce bruit peut être causé par divers facteurs, comme un moteur en surchauffe ou des débris bloquant le ventilateur. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages plus graves à l'appareil, voire un fonctionnement défectueux, ce qui pourrait nécessiter une réparation plus coûteuse. Pour effectuer cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, une pince, un chiffon doux pour nettoyer, et éventuellement un nouveau moteur si celui-ci est endommagé. Commençons par ouvrir le Dyson HP04 avec précaution. Assurez-vous de débrancher l'appareil avant de commencer. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle en place. Une fois que vous avez enlevé toutes les vis, soulevez le couvercle doucement en faisant attention au câble à l'intérieur. Maintenant, localisons le composant défaillant. Écoutez attentivement pour identifier la source du bruit. Si le bruit provient du moteur, il sera nécessaire de l'extraire. Pour ce faire, déconnectez soigneusement les câbles qui y sont reliés. Prenez note de leur emplacement pour faciliter le remontage. Une fois les câbles déconnectés, retirez le moteur en dévissant les vis qui le maintiennent. Faites attention à ne pas endommager les composants voisins. Si le moteur est endommagé, remplacez-le par un nouveau moteur compatible. Lorsque vous installez le nouveau moteur, n'oubliez pas de reconnecter tous les câbles exactement comme ils étaient. Avant de refermer le couvercle, assurez-vous que tout est correctement fixé et sécurisé. Une fois cela fait, replacez le couvercle et revissez-le en vous assurant que toutes les vis sont bien serrées. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre Dyson HP04 et de vérifier les filtres pour éviter l'accumulation de débris. De plus, évitez de faire fonctionner l'appareil trop longtemps sans pause pour éviter la surchauffe. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.